Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Kultura, ne'ebé hetan fundus husi Kompañia Santos, hodi komemora Loron Mundiál Siénsia no Matemátika ho atividade espozisaun iha Eskola Bázika Sentrál Rimori Rabilau, Maubisse. Luis Nívio hatete, atividade ne'e atu hasa'e estudante sira-nia koñesimentu no motivasaun interese aprende siénsia no matemátika. Halo atividade ne'e ami loke konkursu, hakerek atividade prátika. Entaun kada eskola sira hakerek sira-nia atividade prátika, sira submete mai ami. Entaun atividade ne'e hahú ona iha desde fulan Maiu, sira hahú hakerek, no manda mai iha Komisaun UNESCO, Komisaun UNESCO hili fali ekipa júri ida. Ekipa júri ne'e hili fali grupu manán-na'in sira, ita hili fali sira manán-na'in ne'e atu mai hamutuk fali iha eventu ida-ne'e, atu bele aprezenta fali ba iha públiku. Konteúdu tópiku ne'ebé aprezenta ba ami hamutuk 85, husi EBC, husi ensinu sekundáriu, no mós iha universidade balun. Entaun husi 85 ne'e ami hili júri tuir dixiplina. Entaun konteúdu ne'ebé pasa maka 33, 34. Ami tarjetu 50, maibé ekipa júri haree katak balun ne'ebé la liu. Entaun la liu, ami hili de'it ida 34 mai. Husi 34 grupus ne'e, grupu, ami konsidera grupu manán-na'in hotu. Tuir observasaun husi Diretór Jerál ba Edukasaun Pré-Eskolár, Ensinu Báziku no Ensinu Rekorrente, hatudu katak, estudante sira iha kapasidade tanba sira aprezenta rezultadu ne'ebé di'ak. Ohin ami kuandu observa ba prátika sira ne'ebé maka ita-nia oan sira aprezenta, ami observa katak sira iha duni kapasidade ba saida mak sira aprezenta. Sira hetan kapasitasaun husi ninia mestre sira. Sira hatene tanba sira la'ós hatene mesak, maibé tanba mós hetan koñesimentu, hetan kapasitasaun husi sira-nia mestre sira ne'ebé mak durante akompaña sira iha períodu aprendizajen. Portantu, ohin ha'u haree, balu aprezenta oinsá mak bele prodús sampo husi kamii, oinsá mak prodús sutate husi materiál prima sira seluk, husi nuu-been, no mós sira seluk. Balu aprezenta oinsá mak bele hatene, deteta, bainhira rai nakdoko, ne'e dehan katak sira bele hamosu alarma ruma. Entaun, ida-ne'e ita-nia oan sira-nia rezultadu aprendizajen. Reprezentante Kompañia Santos sente orgullu tanba apoiu ne'ebé fó ba Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO hatudu duni rezultadu. Ha'u sente ha'u orgullu hodi kompañia nia naran, tanba doasaun ne'ebé ami fó, la soe de'it, nia rezultadu hatudu duni. Balu hahú husi estudante, tama to'o profesór, depois hakarak hanorin fali estudante sira para atu hatene. Ida-ne'e luar biasa. Ida-ne'e mak Santos ninia objetivu, ninia prezensa iha komunidade. Entaun ha'u haree ida-ne'e ohin orgullu tebes, ha'u-nia mensajen ohin ha'u konsege fó ba juventude barak katak kontinua aprende. Labele sente hanesan dehan ha'u hatene buat hotu, entaun ha'u lakohi aprende, maibé kontinua aprende. Estudante Pureza Graça sente kontente tanba selesionadu husi ekipa júri ba partisipa iha espozisaun ne'e. Ami priviléjiu tebes, ami kontente, no ami agradese tebes tanba sai hanesan mós esperiénsia primeiru ba ami, haklean ami-nia esperiénsia ne'ebé mak ami hetan iha eskola, teoria ne'ebé mak ami hetan no prátika ne'ebé ami hetan husi ami-nia profesór sira, ami bele lori fila fali mai iha ne'e, hodi halo ba espozisaun ne'ebé ke agora daudaun ami prátika hela. Enkuantu totál orsamentu ne'ebé finansia husi Kompañia Santos ba atividade ne'e hamutuk 35.000 dólares amerikanu.